botel win. Lawr yn y selar, o dan drwch, o damp a diwch, a lot o lwch, wedi ei chadw ers amser hir, nes i mi anghofio amdani wir, roedd botel win. Roedd ni'n ei chadw at rhyw ddydd, ond mewn gwirionedd sawl un sydd, dydd godidog, dydd Ewrica'r nawr, pan fyddai angen dathliad mawr, ond dal i hel ei haen o lwch na'r botel win. Dim ond dan rwgnach eres i lawr i'w nôl a'i hagor hi, a'r lle yn llawn cyfeillion ni, a dim byd arall i'w yfad yn ty, gan methu credu y daeth awr y botel win, a thynnu wnes y corcyn cam, mod i'n dal i ofyn pam, tywall gwydra a sticio trwyn i mewn rhodresgar i ddal i swyn, i ffrwyno pob diferyn ir o'r botel win. A dechrau meddwi ar ei grawn, a graddol fynd yn heirllig iawn, deud joc sy'n syrthio braidd yn fflat, a dechrau troi yn bach o dwat. Fyna i fod yn fy ngwely ers hir heb botel win. Mwydro lot, a ddwni llun, a channu'r piano ben fy hun. Gwneud hwyl mwyn diddannu rhai, eraill wedi diddannu llai. Ond does dim ots, mi gafroi'r bai ar y botel win. Ac yn y cwmni'n deall hyn drwy niwloedd oedd fy methdod sy'n. Mae mwyn dathlu'r noson hon wedi ei chadw am flwyddyn bron, y llanwodd rhywun dymhora nôl y botel win. A'r tîn distewi, a'i llais hi'n chwerthin, a methu bod yn flin fod noson arall yn sychu'n ddim mewn gwydr, y chwalodd y cyfan mor chwym, a sŵn traed bach yn dathlu ffôl ar wylod y grisia, a dim ar ôl o'r botel win.